Eh, moi, si on parle là-bas, mon bouche de mon papa, ça rentre pas dedans. Mon bouche, ça rentre pas dedans. C'est ton bouche seulement. Toi, avec lui, vous deux. On est OK? Alors. Ɗum ko si tawi débordade. Tawi no hakka kono o yiya. Mahi. On faami. Voilà. C'est lui ça. Lui, il m'a menti. Il a dit, il a de galop. Diaka, c'est un faux type. C'est ko fenoowo. Attendez, he, officier. Parce que andi o ɓe anda, min ko min ancien combattant. Sa yiyam de, il faut pas me voir comme ça, hein. Voilà. Je n'aime pas dans les magouilles là. Voilà. O yehi, o appi ɓiɗɗo an on ɗo, hamɓe yehi, il a rentré dans le derrière de mon fils là. Il m'a frappé. Il a gazé mon fils. À cause de toi. À toi, toi, à toi, avec ton tenue bâtard là. Voilà. Toi, toi, avec ton tête bâtard là. Voilà. Voilà. Ko ɗum min ngari, ko min, non, habbo. On. Ɗo, ko mon ton faamodira, an waɗi tawi min autorité ɓen ka. Yo acce minen mi régla quoi. Eh, awa réglé de, an gas sangi tilan acca. Hakkunde lajjondirte dey. Non, Baben, ngabbete. Eh, habbo ɓe gondirte, ɓe yatto ma, mi accata min. Baben. Eh, yo. Baissez-vous tension, baissez-vous tension. Ah, c'est descendu. Voilà. Parlez. Ok. On l'a laissé l'autre parole. Mon adjudant. Tu sais, l'armée, c'est la discipline. Sikki de. Arono naange ɓee ɗoo arduno. Mi récupérino ɓe, si mi accitii ɓe. Wi'uɗo ɓe o annday ko min tigi récupéri. Ah. Arano na onon arduno. Mais j'ai respecté ta tenue parce que l'armée, c'est la discipline. Discipline, discipline. Ayi ɓe. C'est quoi discipline? Eh. Non, continuez vos paroles. Oh. Le petit là, le petit canaille là. Non, non, attention, non, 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 ne me dis pas petit. Il a voulu me mettre dans les problèmes. Non, non, non. Tu vois, regarde son comportement. Non, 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 ne me dis pas petit. An gas sanyi. Eh. An gas sanyi. Accu, ta moyinto, ta moyinto ɗon, ta moyinto. Non, ma bula de an gas sanyi. Non, ta bula non. Andi, min mi faala ande réel ko no feƴƴi hakkunde mon kamɓe. Eh, si tu continues de parler, je vais vous prendre, vous tous, on va aller là-bas. Si vous êtes... Où, où, allez où? Continuez de parler, je vais vous prendre, on va aller. Allez, allez où, là, je vais vous récupérer. Je ne vais pas partir là-bas. Donc, il a un problème. Voilà. Tilando, wo jiwku wo ko gore makko. Wo no jokki gore makko. Mais yehi ton, ja, c'est un colonel. Voilà. Pourquoi lui, il connaît, lui, c'est l'autre là, c'est un colonel. Min mi andi kam. Français, il faut no yaltude ko, c'était un Français militaire. Ah. J'ai compris, moi, je me suis retiré. Voilà, voilà, tu as vu. Je vais pas me retirer si je suis fou pour me... Écoutez. Donc, le monsieur parle. Tu as compris que c'est le Français militaire. Donc, toi, tu n'es pas militaire. Tu es faux agent. C'est ça, non? Non, c'est ça qu'on a compris ici. Papa, papa. Non, c'est ça. Non, papa, écoutez, déjà, le monsieur là où il a déconné, que s'il comprend, il y a des Français lourds qui sortent, il fallait me dire. Parce que le monsieur, il m'a amené, il m'a bastonné toute la nuit. Eh, il m'a bastonné. Il a tué mon fils. C'est ça, papa. C'est pas qu'il a dit ça tout de suite là. Il s'est retiré doucement. Toi, t'es rentré doucement. L'autre là t'a frappé, engagé doucement. C'est pour cela que t'es couru doucement jusqu'à chez moi. J'ai compris, mon fils. On t'a... Maintenant, comme vous êtes venu pour revendiquer, oui, je vais vous prendre, on va aller chez le colonel. On va s'expliquer là-bas, là. Mon adjudant, tu vas m'aider, on va les prendre, on va aller là-bas. On va aller là-bas. Comme vous voulez. Eh, on vous attend donc, il y a un colonel. Eh, na kolosinde. E yaay ko, mbeɗi ba, waɗi ɗo, waɗi ɗon kankireni, a holla, mi andi. Mamedi, Mamedi. Kere ko ɓe tuma e soso. Non, papa, viens, viens, viens. Attendez, attendez. Eh, non, papa, papa. Non, non, viens, quoi. On se voit, on se voit, on se voit. Eh, an gasani, a tungo wala, a sofali ya koy. A probale ya kosi. Parce que wonɓe yiɓa. Na sofali ya koy. On va terminer ça. On haalay koy. On haalay koy. On e yaay. E yaay ka colonel o. Ɓiɗɗo ma on explique ko ɗum waɗani ɗum. Min o watta lan hokkude problème. Min o watta lan hokkude problème. A faami? O si accidi men. Gasi. Mi accitata de. No accu Dumba wi ko colonel acciti. Andi min jon jandi na colonel winde majji. Awa, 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 ka hakkude. Papa, papa. À l'amiable. À l'amiable, yandi. Min ko mi wonni e problème. Si mi fottini ni on ɗon, il peut m'enfermer un mois. Hara mi yi'aali yaasi. Non, colonel, à l'amiable, à l'amiable. Abo, abo de, andi min ari mi anda ko aggrave. Ko problème aɗa woni? Non, na ɗum, na problème. Gasi yaafe jooni, abo. Papa, papa, laissons parler. Oh, oh, oh. Parler trop, c'est pas bon. Ah, gasi. Colonel, tu sais, vous et nous, c'est la famille. Ah, compris? Maintenant, problème pareil là, Si tu sais, il faut qu'on discute, on bouscule. Pour que quelqu'un va connaître quelqu'un. Onon buɓɓondire quoi. C'est terminé. Lanni ɗo, laawol ngol, lanni ko yewtere ɗum. Lan accitirde on ɗo. Yo, sabu. Sabu ñande nde acci ɗe fottude nde. Sinano sabu ɗum. Si je te prends ici, an e ben ma, ne goɗɗe, a heccayno ben ma, joni si mi nangi. Anndi ko goonga mon, ko bayno mi yiɗi mon ni. Baabe, ko ɓay tun si goɗɗo waawi ma, waawi ma, sinaa ɗum min hunduko goɗɗo ka baabe, hunduko ka ɓinnde baabe nga. Ɗum kan ne, non, si wonaa ɗum, miɗo waawi pasude on tigi wiya. Ɗa waawi. Yaafe de, hakke, hakke, nani. Koto. Koto. Kon ɗum waɗi. Min mi yiɗaa koye sonja wingi. Kon waɗi. Hekka. Si a muñitii lan, hara a muñitan. Kono weddi ko ɗa koto haa o piima. Ne, oɗo non o huuwi ma. Min ma yaati nan ka junngo ka. Ta meman ka junngo. E pinani naata o junngo ma. Ko mo inni a watta lan kun dolo kun ɗo hakkunde ma e Alla a luɓaaki lan kun naɓa, naɓa bonno yaaku. Ay min ko kumi mari ka suudu e ka yaasi. Ha. Sabbi lan. Min ɗa yo ɓay lan dolo. Ko min ni a soodi conci worɓe adda nder ka? Conci worɓe ni koto? Na, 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 dolo ka jo. Andi ko ka worɓe ɓe yewɗa joɗɗa kundolo kun ka. Ko ɗum mi haalni baabe ngan a sutti bonki. Mi wolani baabe haa mi ronki ɓe watta hilla ɗo e ma. Ha. Ko ay non ko mbuuɗi a? Mi ɓornoto dolokaaji ma ɗi mi yalta to mi heɓay ko buukina lan haa yona ka laawol. Eyo. Yewɗa kadi seekuɗa luɓiɗa gore ma ɓen conci. Ndaari. Accu tan. Andi ko ɓayna. Ena bonni dolo keɓe o yaw kadi. Andi ko ɓayna an beebina ka. Anda yiɗi luɓe, luɓa golgo e jaka. Andi ko ɓayna an beebina ka. Ha? Si wonaa, si mi yehi muɓɓondire goɗɗo on tigi beebini lan haa mi yoni. Ko duwaɗa arde. Ko ya adana nebban kaare. Après wujana lan ka junngo. Après yurmina lan, inda lan e ko. Min mi yurmintaama de, ɓay ko gorko fotuɗo a maako to piima. O roodu ma haa yoni ket, ɗum ɗo roodike. Hakkunde ñande. Ɗum ɗo roodike. Ay si ko ka nder suudu ga ɓay ɗon hiɗa heccilan faamina aɗa waawi piiro. Ɓay non ɗo ko yaasi, ko hak. Accu non mi Enen yimɓe sendu non. Accu non mi yewte. Mi yeeto ma min ñon men fotti. Kono enete ko to. Ɓay men fotti. Ɓay men fotti. A faami. Nano torori koye horori. Pelet. O rondi lan. Alla waɗi ko waɗi. Min kadi mi rondii mo. Alla waɗi ko waɗi. O puucintini lan ka leydi. Alla waɗi ko waɗi. Min kadi mi puucintini mo ka leydi. Alla waɗi ko waɗi. Awa, ay, ɗon non. Haa ɗon non yonuno. Ɗon. An sakkitaaɗo puucineede ka leydi on yonuno. O puucinii lan koy, kono non min ka lan anndi mi manti ɗo uttere wootere mi heɓuno mo to lan anndi nden ɗon. Nden ɗon wonere. Kono an o huɓii ma, an bete. Accu, accu. Ay, ko min ittirɗaa, billahi ko min ittirɗaa ko to. Hakkunde ñalla. Iwbinda nan. Ɗo roodoyii ma. Iwbinda nan. Kasi. Iwbinda nan. Ɗo roodike nan, haalnan innde makko. Ɗo roodike few. Ya! Dolo ko ngan ku yoɓa, a kota no rooda hannde kadi. I gasi. Inni, ko, ndaara ɗum ɗo no metti, ko mi on ɗayde no puucina. Ko gonga ko miɗo puucina, kono mettiri wowlirɗaa. Ɗum ɗo mi accantaa ma ɗum ɗo. Hakkunde e Alla. Anndi Putin faala, ko ɗum o faalaama waytude leydi ndi. Nde, lan anndi pellet Alpha Condé na yurmeteeɗo, a sittere yurmeende. Jooni non Alpha Condé no riisi ni. Boomu iti kileer ka ko ki iti. O kadi yurmetaake. Accu nani. Alo. Hey, Samba, mi yetto ma piin gootum. Kori, hey, lagi, hey, aduna hulɓinike. Ayi, oya Coutume, o prépari ko bom, ko iti kileer ka, ko iti kileer. Mi annda, bom hendu on. Ina ɗum, kela jentaki journal. Ni, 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 ko antale, ni, ni, lanka, ko lanka ɗuma, ko dambugal laamu ngun ɗo. Hiɗa anndi an tigi Alpha Condé na yurmeteeɗo. Jooni non Alpha yehi ñawnda ka Russie. Hiɗa anndi non on, non o, Alpha, si nga sawa no woppa lancugol, kono Alpha ɗibba mo ina mo yo lancu non. O mula non, o mura non leydi ndin. En kiikiiɗe. Ah! O kadi yurmetaake. La ilaha illallah. Hey. Hey, mais y a quoi ici? Ina yaku se, ina yaku asi ici on. On anndi ko honɗum? Ko hoytal lan ko mon ɗo hannde. Ko ya, ko Coutume, président Russie on. Hey, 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 président Russie, c'est Poutine, c'est pas Coutume. Awa jooni non ko en faamondiri ko Poutine. Accu. Mais attends. Acce mi yettu. On anndi ko acce faamondiren tun. Mi faala holtugol on ɓaaladi ko non laamu ngun. Kori piyungol on alaa lande arde ko ɗum no beti wala. Ah, ok, ok. Kono mo sutaki woni feƴƴude kon ene ko télé ne. Non, j'ai vu, j'ai vu, mais tu sais, nous les militaires, Il ne touche pas, même s'il laisse bombe nucléaire, bombe atomique, ça touche pas nous les. Ɗon non.